Ona mbĩa ila syĩkalaa nthĩnĩ, ikamanya vaa nĩvokie mũndũ wĩ kaũ. Panya watu wanakaa ndani ya hiyo chama, nikiingia ndani, ni vile tu mimi kwa nafasi yangu and with my status, there's no way I can be seen and I can allow myself to be seen to be leading a rebel faction of people that opposes the interests of the Kamba community. Hapana. Yaani, nyie noneke nĩndonya kũinga Kalonzo na Musalisa mũongo, nĩete crack Ũkamba. Historia yangu nataka iandikwe tofauti na wale waliokuwepo. Maana mimi ndio ninasema kama Wakamba wangemshika Ngei sawa sawa na wamfunike manguo hata kama ana uchafu, Ngei angemrithi Kenyatta kama rais wa Kenya.